Bonjour les enfants, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire très drôle. Le loup qui voulait changer de couleur. مرحبا بكم أحبائي الصغار. اليوم سأحكي لكم قصة جميلة بعنوان الذئب الذي يريد تغيير لونه. Il était une fois un gros loup noir qui n'aimait pas sa couleur. Il trouvait le noir trop triste. في يوم من الأيام كان هناك ذئب كبير أسود اللون لا يحب لونه لأنه يرى أن اللون الأسود حزين جدا. Lundi, le loup essaya le vert. Il plongea sa patte dans un pot de peinture verte et s'en barbouilla le corps. اليوم هو يوم الاثنين وقد أراد الذئب تلوين جسده باللون الأخضر حيث غمس يديه ورجليه في إناء مملوء بالدهن الأخضر. Quand il fut bien sec, il se regarda dans son miroir et s'exclama: Quelle horreur! On dirait une grosse grenouille. Cela ne va pas du tout. وعندما جف اللون على جسده نظر إلى المرآة ثم قال: يا إلهي، ما هذا؟ أصبحت أشبه ضفدعة خضراء. هذا اللون لا يناسبني. Mardi, le loup enfila le pull de laine rouge que lui avait tricoté sa grand-mère, ainsi qu'une paire de bas écarlates. Quand il fut tout rouge, il se regarda dans son miroir et s'exclama: Nom d'un petit cochon! Maintenant, on dirait le Père Noël. Moi qui déteste Noël, cela ne va pas du tout. اليوم هو يوم الثلاثاء. لبس الذئب سترة حمراء من الصوف الذي أحاكته له جدته مع جوارب قرمزية اللون. وعندما انتهى من تلوين جسده باللون الأحمر نظر إلى المرآة مرة أخرى ثم قال: يا إلهي، ما هذا؟ أصبحت أشبه بابا نويل وأنا أكره بابا نويل. هذا اللون لا يناسبني. Mercredi, le loup se faufila chez le fermier et cueillit toutes les roses de son jardin. Puis, il se couvrit le corps de pétales de fleurs. اليوم هو يوم الأربعاء. تسلل الذئب إلى المزرعة وقام بجمع الكثير من الزهور خفية عن أعين المزارع. ثم غطى جسده بكامله باللون الوردي. Quand il fut tout rose, il se regarda dans son miroir et s'exclama: Berk, voilà que je ressemble à une princesse. Cela ne va pas du tout. عندما أصبح لونه وردي اللون نظر إلى المرآة مرة أخرى ثم قال: يا إلهي، ما هذا؟ أصبحت أشبه أميرة صغيرة.
هذا اللون لا يناسبني. Jeudi, le loup se plongea dans un bain bien glacé. Il eut si froid qu'il ressortit de la baignoire tout bleu, en claquant des dents. Il se regarda dans son miroir et s'exclama: Brrr, brrr, le bleu me donne très mauvaise mine. Cela ne va pas du tout. اليوم هو يوم الخميس. استحمى الذئب داخل حمام بارد مما أدى إلى طرطقة أسنانه من شدة البرد. ثم نظر إلى المرآة وقال: يا إلهي، ما هذا البرد الشديد؟ من شدة البرد أصبح لون وجهي أزرق اللون وشاحب الوجه. هذا اللون لا يناسبني. Vendredi, le loup mangea un panier d'oranges entier. Puis, il se colla soigneusement les écorces sur tout le corps. اليوم هو يوم الجمعة. أكل الذئب كمية كبيرة من البرتقال، ثم قام بإلصاق القشور على كامل جسده ليحصل على اللون البرتقالي. Quand il eut terminé, il se regarda dans son miroir et s'exclama: Quelle horreur! De près, on dirait une carotte géante, et de loin, je ressemble à un renard. Cela ne va pas du tout. وعندما انتهى من إلصاق القشور على جسده، نظر إلى المرآة مرة أخرى وقال: يا إلهي، من قريب أشبه جزرة كبيرة، ومن بعيد أشبه الثعلب. هذا اللون لا يناسبني. Samedi, le loup se roula dans une mare de boue. اليوم هو يوم السبت. استحمى الذئب داخل بركة من الوحل. Quand il fut tout marrant, il se regarda dans son miroir et soupira. Oh là là, maintenant la boue me gratte et je sens mauvais. Cela ne va pas du tout. عندما أصبح لون الذئب بني اللون، تنحت قائلا: يا إلهي، الآن الوحل يخدش جسدي ورائحتي كريهة. هذا اللون لا يناسبني. Dimanche, le loup alla à la chasse aux paons. Il en trouva un qui dormait tranquillement et le dépluma. اليوم هو يوم الأحد. ذهب الذئب إلى اصطياد الطاووس، فوجد أحدهم نائما فانتهز الفرصة وأخذ منه ريشه. Quand il fut paré des plumes de paon, il se regarda dans son miroir et s'exclama: Oh, comme je suis beau cette fois! عند انتهاء الذئب من تزيين جسده بريش الطاووس، نظر إلى المرآة ثم قال: يا إلهي، كم أنا جميل هذه المرة! Mais c'était aussi la vie de toutes les louves des environs. Toute la journée,
Elle lui tournait autour en murmurant à ses oreilles. « Oh, comme tu es beau, mon loup !» Le pauvre loup multicolore n'était jamais tranquille. كان هذا رأي كل الذئبات اللاتي أحطن به من كل الجهات طيلة اليوم، وهن يتمتمن في أذنيه: ما أجملك أيها الذئب. يا للذئب المسكين، لن يجد الراحة أبدا. Un soir, au bout d'un air, le loup se regarda dans son miroir et dit: « Cela ne va pas du tout. Je ne veux plus être ni vert, ni rouge, ni rose, ni bleu, ni orange, ni marron, ni multicolore. Finalement, je suis très bien en loup. » وفي يوم كان الذئب غاضبا جدا، فنظر إلى المرآة قائلا: لقد سئمت كل هذا. لا أريد تغيير لوني، لا للأخضر ولا للأحمر ولا للوردي ولا للأزرق ولا للبرتقالي ولا للبني ولا لقوس قزح. فالنهاية أنا فرح بشكلي هذا، شكل الذئب. Et c'est la fin de notre histoire. J'espère qu'elle vous a plu. وهكذا وصلنا إلى نهاية القصة. أرجو أن تكون قصة اليوم قد أعجبتكم. تصبحون على خير.